Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Glory to the King of Kings. Power, honor, and praises to his beautiful name, the lovely name, the glorious name, the name of Jesus Christ, our one and only benevolent King. Amen. Ia, e toe faatalofa ma ofo alofa atu lenei foi taeao matagofie. Ioe, o se taeao manino ma se taeao totoa i lenei itulagi o lo o matou faasoa ma mafuta atu ai. Talitonu o lo o faapena foi le alafai mai ma maleifua mai i lena itu, fea lava le itu o lenei atunuu, ia aemaise foi o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, e ofo alofa ma faatalofa atu i le suafa mamalu ma le suafa paia o lo tatou Alii, o ia lava o le ao o le Ekalesia ia te oe i lenei taeao. Ia alo maia, o lea o le a amatalia le tatou polokalama i le tatalo. Agaga Paia e, ia, ua matou faanonomanu lava ia te oe, aua o le lelei ma le atoatoa o se mea matou te faia, e afua mai ina ua i ai lau faauuga i luga ia i matou. O la matou tatalo faamolemole, liligi maia lau faauuga lea le Alii e, e faapena foi ona maua ai ni manatu lelei ma ni upu lelei e faasoa ai lou finagalo ma le talalelei o lou Malo, aua le faamalosia o le faatuatua o le au paia, aemaise o la matou auaunaga. Sausauina i matou i le toto o le tamai mamoe, ia, to lau api lau agelu le mea nei, faapaia ma faamamaina foi lenei auala o fesootaiga o matou faaaogaina, ina ia iu foi lenei polokalame i le manuia ma le fiafia, foi ai le viiga ia te oe Iesu lo matou Alii. Amene ma amene. E faatalofa atu i si ou uso ia Chris, Christian Halolii mai o i Samoa. Ia Pia, mafuta lenei taeao, praise the Lord. E foi le faletua ia Tesa, ia tua ia Mealofa, ia ma si ou uso pele ia Nuualuga ma George. Amen. We're gonna sing to you, sing with us. The song says, As the deer panteth for the water. Amen. Faapea ona naunau o le aila i vaitafe. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. I love you more than gold and silver, only you can satisfy. You alone are the real joy giver and the apple of my eye. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You're my friend and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. are, Lord, my help, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you alone. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. And I long to worship thee. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And I long to worship thee. Amen. Tala lea mai pei ona naunau o le aila i Vaitafe. Faapena ona naunau lou agaga ia te oe. Ia, salo ua outou silafia le natura o le manu lea. Manu lea e mafai ona ia smell ina le vai pe ova i le 5 i le 10 maila le mamao. Ona savali loa lea agai i ai. Manatua foi o le manu lea e le inu se vai toa. Ae faatalia le vai tonu o le pakete po o le paelo ae tuu tonu o le pa i ai le manu lea. You never, never drink it. Leaga e manao le manu lea e inu le fresh water. Na iloa la e Tavita le mea lea i totonu o le natura o le manu lea, i lana vaai i ai i le tele o taimi na nofonofo ai uta i le faatoaga a lona tama. Ia o lea na tusi ai le pese lea. Faapei ona naunau o le aila i Vaitafe, as the deer panteth for the water. Numera how far, e savali lava i ai le manu lea, because he smell the aroma of the water. Ia ona alu loa lea. Ae ne i faapea la e sese le faalogo o le manu. E sao lelei, po o fea le mamao o le mea e alu i ai, e alu i ai sue atu e maua. Pei la ua faatusa i e Tavita i ina le naunau o le loto o le tagata e tapuai i le Atua. Ae gaugau lou loto e tapuai i le Alii, e te vivii i le Alii, tusa lava pe fai mai e mamao le mea i le falesa. Pe fai mai e faitau maila, tele le penisini e alu ai, excuse me. E le mafai ona e nofo, leaga o le tapuaiga i le tupu, o le tapuaiga i lou alii, o le, e tau e tatou faapea o le tapaau, o le sao o le nuu, ae le se sao o le nuu, o le tupu o tupu ma le alii o alii. Lea la e fai mai e draw i ai lou attention, ina ia mafai ona e vaai lona mamalu, ma e lagonaina lona siufofoga. Amen. Ia, agalelei mai la le Atua i lenei taeao i lau faafofoga i le tatou faasoa. O le mau la le taeao lenei fia faasoa ai mo tatou, e aumai le tusi a Perofeta Malaki, le toe tusi a o le Tusi Paia o lo o i ai le Perofeta Malaki, ona tapuni ai lea o le feagaiga tuai, ae tapena mai Mataio o le feagaiga fou. Malaki la e 3 fuaiupu e 6. I want to read to you Malachi 3 chapters, I mean verse 6 from the New International Versions. I read it to you. It says, "For I am the Lord, I do not change. Therefore, you are not consumed, O sons of Jacob. For I am the Lord, I do not change. Therefore, you are not consumed, O sons of Jacob." Amen. A faa-Samoa la le tusi lea fai mai, "O au o Ieova, ou te le liliu. O le mea lea ua le faaumatia ai outou le fanauga a Iakopo. O au o Ieova ou te le liliu, o le mea lea ua le faaumatia ai outou le fanauga a Iakopo." O le autū la o le tautalaga mo oe i lenei taeao. Only God and His promises are permanent. Only God and His promises are permanent. I lenei vaiaso o lo o tautala lava ia te oe mo suiga o le olaga lenei. E i ai le mea e manao e faamanatu. It's a reminder to all of us the greatest security against the disorientation and disruption of change is our reliance on the unchanging God. Amen. The greatest security against the disorientation and the disruption of change is our reliance on the unchanging God. O le puipuiga sili ma le saogalemu o tatou i faafitauli ma faalavelave ma fesuiaiga ua oo mai ona o mea ua fesuiai o le lalolagi nei, o lou talitonu lea ma lou talitonu lea, o le Atua e le suia. O ana folafolaga o lo o i totonu o lana Tusi Paia, o le upu lea, e le i toe tusia lava nisi fekuugaiga, o mea lava ia na tusia mai le taimi na tuufaatasi ai i latou na tuufaatasia le upu lea, mai le, i le finagalo o le Atua na tusia ai, e oo mai le taimi nei, ma e le pepelo foi ia upu ia, folafolaga ia. E le pepelo. Mea lea e taua ai lo tatou talitonu i ai, ma taofi mau i ai, ma i o tatou faamoemoe i ai. Aisea? Leaga e le suia le Atua. E le suia lona faamaoni, e le suia lona alofa, e le suia lana amiotonu. Ia ona fai atu ananafi i le tatou faasoa foi ananafi. E loka ina ua fanau mai Iesu, ona le fasiokiga o pepe, matua fekagisi ai lea e quote ai e le aufai evangelia fai mai ua tagi aueue Rasela. Ua le mafai ona faaaogaina ona o tamaiti ua fago o latou ola ona o le order a le tagata lea o Eloka. O le a le mea, e le i gaee ai le lagi. E le i popole ai le lagi. Laga to'a le silafaga a le Atua. Ae a le mea na fai e Farao? Ua maua le tala o vaai atu ua toatele le fanauga a Isaraelu ua i totonu o Aikupito ona fai lea o lana tala ia fasiokia uma so o se pepe tama lava. E matuia ai ia mea. Matuia. E le o toe tupu le tatou vaitaimi. E ese ituaiga faafitauli ua tupu i le tatou vaitaimi. Lea ua tatou tilotilo atu la i suiga, the climate change, the crisis of the economy. O lea faamai ma lea faamai, o ia taua ma ia taua, o fesuiaiga o system o fai e taitai o atunuu ma Malo. E le suia ai le finagalo o le Atua. E toafilemu lava le finagalo o le Atua. But sometimes, o tatou la i isi taimi, e i ai le popole, e i ai le atuatuvale, ia ala na o le fefe. Ia ua tatou faapea, ua ita fefe, po o le a faapefea le mea ia, o le a oo mai. Tatou mafaufau i Samoa, tatou mafaufau i Niu Sila, ia po o Ausetalia, po o mea ua tutupu faapea, maka e mafai. How we gonna handle the problems, the crisis ua oo mai? Ia tumau lou loto le upu lea. Fai mai, o le upu a le Atua na ave i le perofeta o Malaki, tau atu ia Isaraelu ma lou nuu, I, the Lord, do not change. O au o le Atua e le suia, o au o Ieova ou te le liliu. Never change. Therefore you are not consumed. Mea lea e fai mai ia, e le mafai ona faaumatia ai outou le fanauga a Iakopo. O ai le fanau a Iakopo? Ia le aualii foi e toa 12 lea na fua maapa ai le nuu o Isaraelu. Mai ia Leupega e tau ia Peniamina. Lea na maua ai ituaiga e 12, lea ua faasalalauina ma taape solo i le lalolagi. Excuse me. O lea la ua pei ua fememeai le nuu. Ua pei ua popole le nuu. Aemaise o tagata na i ai vaitaimi ona o le malosi o empire ia na i ai i na vaitaimi, Papelonia, Metai Pelesia, o Eleni, sau ma Roma, ua matuai ese le ituaiga mea ua oo i ai. Ua matuai fememeai ma popole ua fefefe tagata. A o lea e faamanatu mai e le Atua, fai mai, aua tou te popole, Aua tou te atuatuvale, ia fifilemu outou loto. Even us today, in our generation, i le taimi lenei, i le tele o fesuiaiga lea ua i ai, ma mea ua outou silasila ma o tatou vaavaai ai, aua, aua lava ne i o tatou popole. He is always true. God is always true to himself. And he is always true to his word. He is faithful to his word. E faamaoni lava le Atua i lana upu. Na te le suia, e le femeʻiaʻi le finagalo o le Atua. E ova le faa 200, 300, 400, 500% ia le talitonuina o le Atua i ana folafolaga nai lo isi lava mau tagata. Po o ai lava le tagata matautia ua i ai le lalolagi nei, e i ai lava le taimi e sasi ai ia lona faamaoni. E i ai lava le taimi e sasi ai ana filifiliga. E i ai lava le taimi e sasi ai ana upu. E oo mai ia tatou ia e laugaina le upu a le Alii. E oo i le loia, e oo i le faamasino, e oo i le palemia. O ai le fai mai e fia toa, e i ai lava le taimi e te le aware ai, ua sese lau upu, ua sasi lau upu. O le uiga la o le tala, e le no comparisons to God and to His will from us. E leai se faa, e le mafai ona tatou faatusatusa lou faamaoni ma lou faamaoni i le faamaoni o le Atua. O le uiga o le tala, e tumau lona faamaoni i ana folafolaga na tuuina mai ia te i tatou. O le tala a Mose i le numera 23 fuaiupu 19, Numbers 23 verse 19. Fai mai le faitauga faa-Samoa, e le se tagata le Atua e talapepelo ai o ia, po o se atalii o se tagata e salamo ai o ia, ua fetalai mai ai o ia, na te le faia ea, ua fetalai mai ai foi o ia, na te le faataunuuina ea. God is not a human that he should lie. O upu ua uma tusia i totonu o lana afioga lea, o le Tusi Paia lea, e faamaoni ma tumau e le fesuia ia. Lea foi la ua faamaonia e le Atua, ua saunoa le Atua i le loto o Mose e tau atu i lona nuu a o agai mai mai le togavao e o agai i Kanana. You tell the people, I am not a human that I should lie. Faapena foi le tala e faamanatu, and it's a reminder to you this morning. O mea ia ua e faitau i le Tusi Paia fai mai e a ma a ma a o le a fai. E faataunuuina lava e le Atua mea uma, mea na e na alai ona ona faamaonia i le loto o Aperamo e aua lava ne i popole i se mea. Ina ua fetalai, saunoa le Atua e ave lona talii e osi ai le taulaga, na ave fiafia. Ha, e ui i le mafatia o lona loto, ae na alu lava ma lona faatuatua. I le Kenese 21 fuaiupu 33, fai mai le tala a Aperamo, ua totō e Aperamo le laau i Peresepa, ma ua valaau atu i lea mea i le suafa o Ieova o le Atua e faavavau. Abraham called upon the name of the Lord, the Eternal. Faavavau. Le a le uiga o le tala lea? E le fesuiaia le finagalo o le Atua i fesuiaiga o le tau, i fesuiaiga o fefaatauaiga, i fesuiaiga o foliga o pulega ma taitaiga a ai lava. E tumau e faavavau, o le Atua e faavavau. A tautala loa i le mea lea o le faavavau, the beginning and the end, the first and the last. It's like o se mea e alualu ai pea, e te le iloa po o fea le mea e gata mai ai. Pei o le mea lea fai mai, o le ola e faavavau, o le ola e leai sona taunuuga, ma le oti e faavavau, e te fiu e te manao ia ou oti moi. Ae la e te taitaiō ai lava i totonu o le Seoli, pe a faapea e uma le soifuaga lenei, o la e leaga oe ma le Atua. Va faapea. Ae a uma le soifuaga nei o la e pipii mau lou loto i le Atua, e te oo la i le mea lea e tau o le ola e faavavau. O le ola e leai se taunuuga, o le fiafia e le uma, o le olioli, o le filemu, o le saolotoga, e leai sona taunuuga, e alualu ai pea. That's how it goes. Le mea lea ua folafola mai e le Atua mo tatou. Pe afai e uma le soifuaga nei, o la e lelei oe ma le Atua. O le mea la lea, e tatau ai ona taofi mau lou faatuatuaga, lou faamoemoega, ma lou faalagolago i le Atua. O le lalolagi lenei ma mea ia e i ai i le lalolagi, o lea e function i luga o le taimi. Leaga o le auala lena na fau ai e le Atua ia le lalolagi ma oe ma au, ia aua ne i ai so ta faavavau. I le tino lenei, ma le lalolagi nei, le paneta nei, e leai se faavavau. E i ai aso e uma ai, e i ai taimi e faaifo ai, e alu i luga, pei o le alu a le galu. E alu luga, alu lalo, luga, lalo, luga, lalo. A o le Atua ia, leai, e leai se alu luga, alu i lalo. E saogoa lava lona faamaoni ma lana amiotonu, e tumau foi ana folafolaga e le fesuiaia. Faalogo la le tala a le Kenese muamua fuaiupu 14. Ua fetalai mai foi le Atua ia i ai i le vanimonimo o le lagi o mea e malamalama ai, e iloga ai le ao ma le po, ia fai foi ma faailoga ma tau ma aso ma tausaga. Then God said, "Let there be lights in the firmament of the heavens to divide the day from the night, and let them be for signs and seasons, and for days and years." The term seasons denotes change. O le uiga na o le upu season ngai totonu o le faaiupuga, o suiga. Ia lea ua e vai o lea i le amataga fai mai tau ma tausaga. O le mea lena na ala ai ona tuu le la ma le masina ma fetu, e iloa ai le tau ma le tausaga. E uiga lea e sui, e sui mea uma, e fesuiai mea uma. But God himself never change. E ke le, e le pei la le Atua o le Palemia. E le pei le Atua o le fea, o mea o Minisita foi ma faipule foi ia o le Palemene. Folafola mai nei, "I will do this." O lea la matou atu e fai le mea lea mo lou aiga, mo le tou nuu. Ae uma ane le 5 tausaga leai ma se mea e faataunuuina. Ia e le faapea la o le a tatou o e condemn tagata na, faaleaga tagata. But o le mea ia manatua, e le taitai tutusa le faamaoni o le tagata ma le faamaoni o le Atua. Faiga folafola mai e le Atua le mea lea ia te oe na te faataunuuina. Aisea? Leaga o lona alofa e le suia e se isi. E tumau lana amiotonu, e tumau lona faamaoni. Faafofoga i le tala a le Salamo 119, fuaiupu 137 ma le 140. E amiotonu lava oe Ieova e, ua tonu foi au faamasinoga. Ua se ario ua tea ma le otaota lau afioga, e naunau foi ai lau auauna. E mamā le upu a le Atua. Ua uma ona suesueina ia le upu a le Alii, e mamā. O le uiga le tala pe a toe faamatala, e leai se mea e palapala i le finagalo o le Atua, pe eleelea, pe fesuiai, e innocent le upu a le Atua, e tonu ma faamaoni le upu a le Atua. Ua ia fai atu ia te oe, "I will be with you wherever you go." Ou te ia te oe. E oo lava i taimi faigata ma fita, le tele o faafitauli o le olaga, ou te ia te oe. Aisea? Leaga e alofa le Atua i lona alo o Iesu Keriso. O lona toto, lea na magalo ai au agasala ma au agasala. A silasila mai la le Atua ia te oe ma tatou, e manatu mai i le galuega na faia e lona alo o Iesu Keriso, lea ua fesuiaina ai, ua faia ai le restoration o tatou i le mea na o tatou o ese ai. Mea na e manatu mai ai lava le Atua, aemaise lava tagata ua latou taliaina Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lona olaga. E manatu mai ia oe, o lou toalua, o lau fanau, au mea uma ia e fai, e le toe alu ese fofoga o Ieova mai ia te oe ina ua e taliaina lona alo o Iesu Keriso, aemaise o lana galuega na fai i luga o le satauro na masaa ai lona toto mo le restoration, mo le redemption, mo le faaolataga ma le toe fuataina o i tatou. Amen. Mai kala a le isi Salamo nga le Salamo 145 fuaiupu 13. O lou malo o le malo lea e faavavau lava, ma lau pule au tupulaga lava lea. Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures from all generation. The Lord is trustworthy in all the promises and faithful in all he does. E faamaoni, e faamaoni i le Atua. Na fuafuaina i tatou e le Atua fuafua. Ma e faamaoni lava o ia i ana folafolaga uma. No matter what changes may come your way, you can depend on Him to fulfill what He has promised to you. Po o le a le tele o suiga ua oo mai i le vaitaimi nei i lou soifua mo tatou olaga, suiga i le ekalesia, suiga i faigamalo, suiga i mea o le lalolagi nei, e le fesuiaia ai ia le finagalo o le Atua. E mafai lava ona e faalagolago i le Atua. Po o le a le tele o suiga, tumau pea lou faatuatua ma lou faalagolago i le Atua i mea uma lava ua ia folafola mai ia te i tatou. Aisea? Leaga e taunuu le manuia. O le tala a le aposetolo o Paulo i 2 Korinito mataupu muamua fuaiupu 20 fai mai, auā o mea ua folafolaina e le Atua, ua toe ia te ia, ia ia te ia, ua amene foi ia te ia, e iu atu i le viiga o le Atua ona o i matou. O le molimau lea a le aposetolo Ekalesia i Korinito fai mai, aua tou te popole, auā ua mea uma ua folafolaina e le Atua, ua ioe i ai o ia, na te faataunuuina, ua amene foi ia te ia, e iu atu i le viiga o le Atua ona o le Au Paia. O le uiga la o le tala, no worries. Aua ke popole. No fear. Don't be scared i mea o le olaga lenei. O lea ua faamanino mai, ua na o le Atua ma ana folafolaga e tumau e oo i le faavavau. Tusa lava po o le a le tele o valoaga a tagata ua faia i lou lumanai. Ua faapea mai tagata, ke vaai atu e le manuia oe ma lou toalua ma lau fanau. Ou te vaai atu pei ua sese le mea. Leai, aua ke faalogologo fua i tala tagata. Leaga e i ai le taimi e pepelo ai le tagata ma le faamaoni le tagata. Ae faamoemoe i le Atua i le upu lea. O le upu lea e manuia ai tatou. E le manuia oe i se upu a se isi tagata. Atonu pe aoga fautuaga, aoga timaiga ma faamalosi. But you know, remember, this is the word of God. It is the survival manual for life. Tusa lava po o le a le suiga, po o a suiga e oo mai ia te oe, ia e faamoemoe pea i le Atua mo le faataunuuina o ana folafolaga uma na ia folafolaina mo oe. Amen. Mai le Salamo 102, fuaiupu e 25 e oo i le 27, ana mua na e faavaeina ai le lalolagi. O le lagi foi o le galuega lea a ou aao. E faaumatia ia mea a oe e te tumau pea. E pala ia mea uma e pei o le ofu tele. E te liua ia e pei o le ofu. Ona liua lava lea, a o oe, e faapea lava pea oe, e le iu lava ou tausaga. Amene ma amene. It never end. E le uma, e le muta le Atua, e faaauau pea. O ana folafolaga ma lana amiotonu ma lona faamaoni, o lona alofa tunoa, e faaauau pea ia te oe, pe afai e taofi mau oe, ma e talitonu i lou faatuatua ia te ia. May the Lord bless your hearts. Feagai te i ai i le galuega, po o lou aiga, le ekalesia, po o fea lava e te i ai. Ia manatua, God never change. Only Him and His promise are permanent in your life. Faafetai Tama i lenei taeao, ia viia le suafa mamalu o oe Iesu Keriso, ona o lau upu aemaise o lou Agaga Paia o lo o limataitaiina i matou i feau ma tiute ma galuega uma ua valaauina ai matou. Ioe le Alii e, matou te tumau lo matou faamoemoe, le faalagolago ma le faatuatua ia te oe, auā e le suia oe, pei ona fai mai le perofeta o Malaki lenei taeao, faamanatu mai ia te i matou, o oe lava o Ieova o au o le Atua o Sapaota, o le Atua fuafua, e le suia oe. Po o le a le tele o suiga o le olaga, e tumau lava oe e faavavau. Ia, foi la le viiga ia te oe, faamanuina le suafa mamalu o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Ia faamanuia foi i lo matou nuu, o au auauna, o e o lo o galulue i tiute ma faiva, o nai fanau i aoga, ia aemaise foi le tapuaiga mai maota ma laoa nai o matou matua matutua. Ia faamanuia foi auauna misionare i tafa e fia o le lalolagi, o lo o fetafeai ai ona o le mau e uiga ia te oe. Faapea foi nai uso ua sauaina ona o le mau ia te oe lo matou Atua. E i ai lava le filemu o lau afio ia i latou. Ia, faamanuia mai foi lenei atunuu, faamolemole le Alii e, eleele o lenei fanua o lona tamaoaiga ma lona atinae, le gata ia Ausetalia e faapea foi si o matou atunuu laitiiti ma le faatauvaa o Samoa, e agalelei ma e faamanuia i ona taitai, aemaise o taitai o le Ekalesia, pule alii ma faipule seia oo lava i fanau, e agalelei ma e faamanuia i lona tamaoaiga. Ia e le faapito manu ia tasi, pea foi ia Niu Sila, Pasefika ma le lalolagi atoa. E le gata i lenei aso o aso uma, na matou tatalo lea le Alii e auala i le suafa o Iesu lo matou Alii le Faaola. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia, faamanuia mai le Atua i lenei aso i feau ma tiute, feagai mo le tatou nuu, ia agalelei foi i lavasiga uma, faaiuina lava i le fiafia ma le manuia, foi ai le viiga ia te ia. Suafa o Iesu, amene.